นาดาบายเฟิร์นอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เราเจอไปแคมปิ้งกันนะคะนี่ของที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้เราเตรียมของไปแคมปิ้งนะคะมีที่นอนปิกนิกมีที่ตกปลาเบ็ดตกปลานะคะนี่เราเตรียมไปกันนะคะนี่จะไปแคมปิ้งกัน2 วัน 3 คืนค่ะแต่เตรียมไปเหมือนนอนเป็นเดือน2 เดือนเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะว่าบรรยากาศแคมปิ้งจะเป็นยังไงบ้างค่ะWhat's the name again? Mont-Laurier. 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 Oh my god, it's French. Mont-Laurier. In French, I can't speak. It's hard word to say. Yeah, English is like a Mont-Laurier, right?มาถึงแคมปิ้งแล้วนะคะตอนนี้ก็รีบอาบแดดค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีแดดให้อาบ นี่ค่ะแคมปิ้งตอนนี้มีแดดอากาศดีค่ะแต่ก็หนาวนิดๆลมเย็นๆมีเรือแล้วนะคะเดี๋ยวไปนั่งเรือตกปลากันค่ะโอ้ยหอมเดินมาหอม ใครย่างอะไรนั่งค่ะนั่งเรือบรรยากาศแคมปิ้งตอนนี้เรากำลังจะไปตกปลากันนะคะตกปลากันค่ะวินนี่ crying วันนี้เขาไปขึ้นเรือตกปลาWe're gonna go fishing. We go on the boat.โอเคตอนนี้ขึ้นเรือแล้ว Non, non, je vais m'en arranger, Seb, il va s'arranger, je vais porter mes affaires. Is it good, okay? You're scared? ตอนนี้เราไลท์แจ็คเก็ตตอนนี้เรือกำลังจะออกแล้วนะคะ Hello อ่ะ Mon pas de charge, lui, qui est là, beige, là. Ben, c'est tous des princes crabes. L'autre bord, le prince crabe. ทั้งเรือ Les frères sont bateaux, pareil, ouais, les princes crabes, ils sont tous quand même chers, pareil. Il faut pas payer. นั่งเรือกันนะคะนี่ Non, monsieur. พี่อ้อจะไหนวะ Ouais, il faut pareil, ce bateau. ป้าป้าเหนือป้า สายอยู่ข้างหน้า Mais c'est sûr. อันนี้กันแดดกันลมแดดกันลมไอ้จี้ว้าว
รถออกมาไม่ได้เรือ รถออกทำไมมันหนักข้างหลังจังเธอจากพักใช่ไหมวิวโอ้ My God, it's scary. Scary? Scared? ตอนนี้เราได้ถึงแล้วนะคะ ตกปลาตรงนี้ Why do I need a life jacket? That's it, okay? Pourquoi tu peux pas mettre un... ถึงแล้วถึงที่ C'est toi! เราจะตกปลากันตรงนี้ดูน้ำสิ ปลามาเลย จะบอกพี่ออสมาตกปลาไม่น่าซื้อปลามาเลยเพราะว่าเราต้องตกได้เยอะมาก Viens l'eau. Mimi, viens l'eau la vidéo. Allô. Mommy, say hi. Yeah, you take photo. Then be careful. Fais à William aussi. William, Dis allô. Angie, ça c'est William. Tu sais? Je connais un petit peu. Tu le connais? Oui. Parce que tu es... C'est à la maison à mes parents. Ouais. On peut aussi pêcher en surface. Angie, this is yours. Oh, yeah, why? Be careful. Keep the thing outside the boat. Look, be careful. Là, on peut pas mettre plus que 3 cannes dans l'eau à cause qu'on va brûler. C'est un. Là, moi, je prends le côté droit. C'est pareil. Angie, Fern, Mimi, côté gauche. Ok. Vous deux en arrière. Et je lance, Angie? Tu veux lancer ou je lance? On va lancer? ทำยังไงอ่ะ Trop pareil le coup. Be careful หัวคุณ I นะ know how to fish. Be careful ไหม I know how to fish. No. I know how to fish. Mais on voit ici dans le fond, il y a Il y a un peu d'action. un peu de mouvement. Mais quand on arrive à la pointe, c'est une pointe comme fond, là, puis t'as deux lits, là, T'arrives t'es- calme. Loin du bateau. Le bout, là, soit loin. Oui, mais... vraiment qu'elle soit en bien.
แล้วค่ะกลับได้ปลาเท่าไหร่คะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ได้ปลากี่ตัว ปลาแช่แข็งที่บ้าน กลับไปกินปลาแช่แข็งที่บ้านนะ Le Panama. Il y a trop de poids en arrière. ปลาไม่มีค่ะมีแต่น้ำนิ่งไหล On ตอน met นี้ la เราก็จะหาจอดตื่น on spot toute l'année, c'est quand même pas méchant. Juste à ตอนนี้เด็กกำลังเดินเอาบรรยากาศใช่ sunset อันนี้น้ำใคร น้ำมัวแองจี้ can you bring the water get water out that's one too yes wait your water เลยใช่ชมวิว ชิวๆเนาะมันตอนนี้หน้าถ้ามันร้อนมาแดดอย่างเงี้ยก็ชิวๆเนี่ย ใช่ ใช่ หน้าร้อนแหละ For one rain, you can return it. tomorrow Yeah. That I think. แล้วมันต้องใช้อะไรอ่ะถ่านหรือว่าไงถ่าน ตอนนี้กำลังย่าง เอามา ไฟ ใส่เนี่ยอันนั้นใส่ไปในหัวเหรอ มืดนี่ค่ะ เซฟน่าจะมีอยู่ ย่างป่า เซฟน่าจะมีอยู่ไม่ได้คิดเอามา Cheers au Bascaton. Bascaton 2020. On a sauvé un cellulaire. อยู่ข้างนอกกัน Ici demain. มืดเงียบสงัดค่ะ แต่บ้านเราชาเล่ค่ะ มีน้องหมาเดอะฮออยู่เขาเด็กน้อยยังเล่นอยู่ ตอน5 ทุ่มกว่ากับเที่ยงคืน